Чӑваш Ене Чӗмпӗр, Ленинград облаҫӗсенчен, республикӑри хуласенчен, районсенчен килнӗ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх хастарӗсем пухӑнчӗҫ. Патшалӑх тата тӗрлӗ пӗрлешӳ гранчӗсемпе усӑ курса кашни хулара, ялта пурӑнакан кӑсӑклӑ проектсене пурнӑҫа кӗртме пултарать. Ҫак ыйтупа Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче эрнекун форум иртрӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 89 территорири общество хӑй тытӑмлӑхӗ шутланать. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи, районсенчи ҫак пӗрлешӳсем 2007-мӗш ҫултанпах республикӑра чӑмӑртанма пуҫланӑ. Федераци шайӗнче ҫак юхӑм вӑй илсе пынине палӑртрӗҫ форума хутшӑнакансем. Ҫавӑнпа та ТОСсенче тӑракан хастарсем умӗнче ҫӗнӗ тӗллевсем, проектсем. Паянхи калаҫура питӗ кирлӗ ыйтусене сӳтсе явса малалла ӗҫлемелли питӗ кирлӗ тӗрлӗ енлӗ яваплӑ шухӑшсене ҫирӗплетсе хӑварма пултаратпӑр тесе шухӑшлатӑп. Ӗҫе лайӑх йӗркелесен вӗсем вырӑнта пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса параяҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе территорири общество хӑйтытӑмлӑхне аталантармалли стратеги хатӗрленӗ. Ҫак пӗрлешӳсене йӗркеленӗ чухне пуҫаруллӑ ҫынсене явӑҫтармаллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Малтан тупас пулать ҫынна. Ҫын пулсан пулать. Если сирӗн ял тӑрӑхӗнче ҫавӑн пек ҫын ҫуралман пулсан, ним те пулмасть сирӗн. ТОСсен ассоциацине йӗркелемелле терӗҫ. Эсир ҫакна мӗнлерех йышӑнатӑр? Вӑл пулмалла, унсӑр май ҫук. Чи пысӑк ҫитменлӗх – грант пулӑшӑвӗпе усӑ курасси кирлӗ шайра мар-ха хальлӗхе. Чылайӑшӗ налук службине отчет парасран хӑраса документ ӗҫӗпе аппаланма тӑхтать. Ку енӗпе Чӗмпӗр облаҫӗнче питӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртмалла. Вӗсем Раҫҫей Президенчӗн фончӗ выляттаракан 44 грантран 21-шне кӑҫал выляса илнӗ. ТОСсен ятарлӑ ассоциацине йӗркеленипе ҫыхӑннӑ ку. Унта бухгалтер, юрист тата ытти яваплӑ специалист тӗллевлӗ грант илессипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-хӗле тимлесе тӑраҫҫӗ иккен. Ленинград облаҫӗнче вара ТОСсен старостисем пур. Вӗсен ӗҫне те Раҫҫей шайӗнче тӗслӗх вырӑнне хурса хаклаҫҫӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсене аталантарасси ҫинчен иртекен форум питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун ялта, хулара пурӑнакан ҫынсем хӑйсем хулана, яла аталантарас ӗҫе хутшӑнмасассӑн ӗҫ малалла каймасть пуль тесе шутлатӑп. Етӗрнесем ытти районти ТОС хастарӗсем те малашне тӗрлӗ проектсем хатӗрлесе грант пулӑшӑвӗ илес енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлес кӑмӑллине палӑртрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.